Get the point. Take a step forward. Kontararandi. Nata kamba tebi briefly ncheningo naba tebi ngoro ku Richard Mesa Nyamnyam. Bande mbali bako bolinga na ba ibole tuwo. Nche kerena ibole tu na bana alenge buya. Ngaike miaka sitanga le mara. One kerena ale mara. Alinka bakangira kire aina yenya gitari ngasinya. Kerena asinya bagateba bono murutega agunka. Nkamba atagitengende nonye mpara nonye nandos. Nabona ariko nagosaba Nyasaye nkonye na nchendu egesero ekiagera nariko nagoiteka maira asa marwane ekagera bono ngatiguisikagwo lakini Nyasaye nkonye ngakiemo nganyora na wenire ntamaetina kina wenete. Wane ngakiemo nkebisago chapara nganyoro mongino yo mo koridori kasiri tukoli achumaine ili achumatano akange gitabu keri kire na Nyasaye na akule lakini nche na maete gosoma kiagera school kwa tinda akora tinda iru school lakini Nyasaye akankonya na omo madam ya gantebi nganche ngende school ngagende school gono emba atagitenke bisa ngachaka kwende school nekero ne bisa ngaende kanisa seito balenge kwenga ichanga kira ina ya maruno wale kutoka seito lakini Nyasaye akankonye kero ne bisanga ende kanisa na lina ikera tokotera kuliko goterunga Yesu musaraba bone kero kwa igete ekebungo gya kabere kegankuna manonga nonye ko gochandeke ense ngachikolengera lienchera nkwagura enchera nchandegete encherande ukangomoyo nkabwatera awu ekero naenda kana ansa kubatereria mama bagache kanisa na abandi bonsi bagacha bono rero twensipio muchito mogima etora ba Adventista aitali aramaya Nyasaye tali omuya bono ekinale goteba ngiringa Nyasaye onkonyire nonye kinde disabled bali mogocha mwantume kambi ya mono bono rero nche tindikororanga nine marete tindikorigereri bolema egento manyete nga oli ole imeyane okoruku Yesu ontoliri korwase ebibe ekimanyete ng'ana arengo omunyabibe Yesu ochiro ontolire we azoeteresa makweli aye asomusaraba ekina kimanyete nche bono leo tindikorigereria na kiekogera narierete Nyasaye iranga Nyasaye ntarakwa korwase obwiko bwense onkonye ng'ende ase ebitunu n'ebitongo ndandiring'ana liao ntebya abantu gotoleka kwao oyo oraigwe eriogieri lia Nyasaye oyo oraigwe eriogi liao omokonye twensi tonyora obugima bwa kale na kale. Bono nariete iranga ntarakwa igore chikanisa 30 Nyasaye onkonyire na igore tasa kurukuka penguria esaba skuru na igoro rero yabeire kanisa Nyasaye onkonyire naenda alisamburu asa kuruku nkoroto nane ngaigore saba skuru eirereta ya ansire kobe kanisa nane na chieta asa kuruku embu na asande igomoro chinga Nyasaye ta igondumeka nabonta gete na inu Nyasaye abatumeke okole mirimo yaye to basako ngachireria otebe ngaki ngati nkonyara ngakende nkeyo ndanyare ya nabo konyara ekeroli me ya Yesu ekiagera tali ayo gokora Yesu lime yao nero kokoko okole mbia mono sana bono ngo chakando kurandi ntara chakanda gete abana mbaro abana n'abalimu babo munyoka wo chamuto abana Yesu barangerie abana minyoka bwango kai ambaka ligoitaba. Thank you for this time, Father. Father, is now I start this your program. Be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Abana alo? Yes. Ntaete ko batebi omugano. Mwanche tembate yo mugano. Lakini nande tinda eti bana boge kiro mwana akire kiri abana mbalenge batatu abana aba batatu igo babwata abayiboli tato mwaba na mama mwabo mbalengo abayiboli abambe nyarete babwata ebintu abayiboli abagatebi abana yende school mosome egera moja gwekonya chinga kichire motwe ekiagera chinga kichia motwe abantu batakeire n'abasomete abana aba bagachikoligereri bakarore ebintu tato mwaba na mama mwabo babwate nebinge
ribaga bari kwenda esukuru abana bagatiga kwenda esukuru bagenda baikanchira baenda baso emeteime berikera bemakeria bagenda kaborokia baiboli ng'ang'antu asoma na baiboli abambare mbamaete gosoma noe barenga abanda lakini abaiboli abango nako batei barengena abana bane koromoki abana bakirenga kibakwenda esukuru baikanchira bairana kirenga kibakwenda esukuru baikanchira bairana bone gachiga ikenga kiayemo abaiboli abagasira ekera abaiboli basira abana bali bakaimo sengenjo batachiete esukuru bagakondisie megondo bakaonie ebinto byarenga ororo chinibo chinyinge bakalichibesa bagakora ekere bakora bakaba bataka chianga chikabobora babegeta amachanchabe endagire kabora bakoria bagosabirera bakora chikonda chinkongu bamanya konyore endagire rituke elimo bagachikoligie biparua bikabora pi bagateba ngabono tutegete kogenda toligio omonto oli oleta chiri atolike bwoye tokore emeremo egere tonyore endagire tori bono abana aba bakagenda bagachigoike seta chiri ayemo bagateba bakabori gunki mwacha egasi totagete bagateba uga atotagete abantu bamanyete gesongo abana amoko lengamba maete gesongo inge kiagerete mba maete gesongo esengencho batasomete bagachikogenda asande bagateba gubo abana abakaira na bagaikaransa bakabori na kitogo kora tumanye gesongo egere tonyore emeremo oyo makareta abo makarua maoni ari gagateba iga tiga togende esukuru rere yange elinde toigwa abana bagokwane gesongo tobwatere tumanye gesongo elinde bagochigotobori tokwane gesongo ekyo egere tori kwemeremo omotangani akagenda bagateba bakwenda oyo moyo omotangani akagenda akaigwa abana bagotirie esukuru bagochiesa abana moikora chiesa esukuru akaigwa bakobuga bagoteba we three igonaki Ntu batato oli akabwatere gesongo akagoka agachagateya abamwabo bakamate bitebango agatebanaki we three oyo kabira akagenda nere mambi akanyora nere abana bagotiri bagoteba because of money kara kwanango because of money nere agachagateba umanyire gesongo oyo gatato nere akagenda mambi aye nera akanyora abana bagoteba we don't care kwanango we don't care aya bono bakamanya gochaka bagochanchira bagogete babegeta amachanja be babegeta amaoke meuko bakwerora bagoteba bakorereki bamanyire gesongo bono oli omotangani yagoteba we three oyo kaberoiraneri because of money oyo gatatoteba we don't care bakamanya konyora omonto okwete enchera bakamanya komurigereri bateneine bamurigererete akeigo irandi kuruse gachigate nobunaka omusikari akamanya goikane file akamanya kobori abantu aba who killed this person ingwete to monto oyo omotangani agateba we three omusikari akalikanse akamanya kobori why oyo kabere ne kyagateba because of money omusikari akalika akamanya goteba bono etoko babwata tubairechera muirukoti murikirwe kesi kyogoita olio gatata agateba we don't care abana abonsi bagakora ki bakairwechera mokorenga mama maete kibale gokwana nyingi kiagerete mbakwana mba chiete sukuru basome igo bale gokwana gento batakorete ki omugano oyo ngio gotwegeri omugano oyo gotwegeri naki abana na batogochie kanisa lakini nane ntori kobwatia machikali togosoma twasoma ibunga kegoteba inwa abana baigwera abaiboli baina asoma nene lakini ngoigwera tora abaiboli amoiboli gago gotuma bateba tarinje kwanyora gakitali aya anyora gotome aya abande twache kanisa twatebi gutigo ibi lakini ntori koiba mbale bono totere ni motwa twaibete sukari twamanya koibe sukari twetinyo muno abandi mbara abaibete chingeni na royo mo bayegete nyama
akaiba iga akamanya kwetinya agateba tariere abandi bamanya koibera abana bandi chipensiri kurwe school baleta ne chikaramu ngantori gokorabo lakini ekanisa no tole to gotebuga Yesu ni ganche taba bake mokolenga abana abo mbabwe kaini bali babwate twe ekiagera to koira mangano motwe lakini ndoma etie ngenjo ya mangana ayo to gotebigwa twaenena twaiba twakore binte bibe bona Nyasaye tago tokonya totige bona ndagete mumbu ati korumaega amangana nengo jikoira yo mutwe ndagete mumbu ati korumaega agotoka ase gitabu kiemerengania yemo efungo 8 lakini ndagete magoteba neriogi omwana one murakwana omwana one iwera morokereria iso na to basa gochaya nyoka ko gochika omwana one kwana neriogi omwana one iwera morokereria iso na to basa gochaya nyoka ko gochika omwana one iwera morokereria iso na to basa gochaya nyoka ko gochika amen mbalenga konye bakoibera abana chipensiri baiba chingeni esukari babeka amaboko igoro to basabire mbalenga abana abaya bagotebekene onye konye kwaibire rero tutaite kugosabira na baiboli na inwe imo basakorora omwana imukiri okoboko igoro ochiko mosuna nyumba na konye nayo kongibere esukari aya na banta abanene na ntu twaibire Nyasaye taisi ntori korubunega niri na inungo tenena muri igoro ekera abana abake bagotenna abana abanene mbalenga twaibere Nyasaye bali batana koibere Nyasaye baikaranse lakini oyo ibere Nyasaye tenene igoro abana abanene mineti oyo utana koibere Nyasaye taisi aikaranse lakini oyo moibere atenene igoro ekiagera nere no moibi una abana baru bago chikobeka na abana na inwe onye kwaibire chingeni epensiri kurwe school kwa enene ero moiberi beko akoboko igoro togosabire rero ng'abu abana baimokiri good igorera abaiboli moreme onye konye kobisa chingeni bina abana mbali koli bono mbali gochikoli bono to bisa abana batebire batigire oboibi batigire oboenenu bono babira abana abaya ndoko basabira omonene imonto ki oranyare koba bakomenya obomenyo bwao obochenu omonene imonto ki oranyare koba bakomenya asegetunu kiao egechenu erina riri ngana rinene togochikonyara koba tokoriereria asiri tukoria rero Nyasaye monyene nabwata aso obomenyo bwaye obochenu igonga ngotorangiriare kero yomo oja aso obomenyo bwaye obochenu egekieri akare toise korigereria obomenyo bwa Nyasaye obochenu munabone getunu kia Mount Zion na ande getunu kenengero kiaringe kurukunga Mount Horeb na ase getunu kia Nyasaye gechenu ase ale koikwanira wetera abasumba baye abwanyarete ko bakagochora oyo mo boto korigereria iga kurukunga Musa ekerogo soma ase getabu kyo okunganya isato ekefunge ekemomba kabitano no tokoroga ng'a Mount Horeb negetunu egechenu kia Nyasaye bone getunu egechenu kia Nyasaye Musa nkolisi arenge chingondi gosetugo ariko na gwetana na ali ngokwana na Musa ali ase getunu kia Mount Horeb bono Musa ekerako na kolisia akarore getunu gekoia egetutu gekoia egetutu ekekiare koia lakini nkiarenge koikere keutugetware ribu omorero nabore gwoka lakini morero oyo tole gosamba binto biye Musa akarore bikone aransa kwenda erinda arigererie aetanane arorenga morero kyoyo okonyara koba kogwoka erinde togo sambe bintu ekera tokorigereria omugano iyo tokorigereria ng'a Musa ekera akona gwetana naria ase arorenga omuriro orio gwoka omumaraika bwa monene akamorokera ali ase
omorero ori ore gwoka bonekero omorero ori ore gwoka amorokerete akamanya korora iga. Musa akarora iga akarora omorero ori no gwoka akaronga korwa ensemo erinde arorena amaene morero kioyo gwoka nabo gwoka tu kawaida lakini tori gokoraki tori gosamba bintu biri biye akarore gekone bonekera atagete kogenda gochiange erinde anyare ko bagakorora Nyasaye akamukaninga akaigweri ogiri komuteina Musa tobasa goikanga wo rusie bikoro to omanya goikange ekiagera gwasa gwoko ngakiare igara chenu Musa akaruororo akarusie bikoro to encherende ngaki ingora amenye asobo menyo bwa Nyasaye obo chenu ingora amenye obo menyo bwa Nyasaye obo ikeranu ingora anyare komenya obo menyo bwa Nyasaye obo chenu erenda liringana lya Nyasaye tokonyara ko batokwegera lituko lya rero ingonga Nyasaye otorangeirie oyo Nyasaye ore korangeri Musa igaro omo chenu na abantu bali akorangeria goikabanyare ko bako bachenu na libara nyare ko bakomoikera ekiagera nga onye tori omo chenu tokomorora Nyasaye ekiagera Nyasaye igaro omo chenu wono Nyasaye ngorangeriare wono Daudi erengo bori akare omonene ingora nyare koba bakomenya asobo menyo bwa obo chenu omonene ingora nyare koba bakomenya asege tunu kiao ege chenu wono li swali to kwebori asa chenu unabone nyombe ya Nyasaye reiga igara asare asa chenu enyombe ya Nyasaye yabekirwe ensemo erinda abantu bachororo abantu balete bibe byabo twangame erinde tocheneke toikere Nyasaye tunyare ko batoko baba chenu igongo bono bomenyo bwa Nyasaye obo chenu ebintu bya Nyasaye bichenu ekaru enchenu ya Nyasaye nemebere ya ito ne karu enchenu ya Nyasaye ebintu bichenu bya Nyasaye abekire ensemo nebinge unabone nyuomo nenchenu ekanisa ya Nyasaye nenchenu ndo wena yatiko korego sori ekerura ase nyumba ya Nyasaye iga ase nyumba ya Nyasaye igo tuachira ase bintu bibere ekemo eitose senigwe nekende gosoragererigwe bono nayo gochora bono Nyasaye ngobori akare ya Daudi iga akare kobori na omonene ingora nyare koba bakomenya obomenyo bwa obo chenu ingora nyare koba bakomenya egetunu kya egechenu nabakare ko nyara koba gakobori Musa erekera gochikogenda igagokani guna ya Musa rusie bikoroto ekiagera asaguni gare naki igara asachenu igonga ki Nyasaye ngotorangiriare akare kobori ngaki ingi to bwene tagokora ekere to gocha ase nyumba yaye ingi to bwene tagokora una ba Kristo erinde to nyare ko batogo ikera obosera bwa Nyasaye ina kito bwene tagocha ase nyumba ya Nyasaye igonga aina aramangana togo chikunyara ko batokorigereria ase lituko lya rero igonga nambeyemo bali mokorika ningo uramenya asobo menyo bwa Nyasaye bachenu wose ingo uramenye asege tunu kya Nyasaye ege chenu nambeyemo n'omuntu oria orogendo rwaye rororo ikeranu igonga omonto o Nyasaye aganetie erinda menya asare asobo menyo bwayo bochenu nambeyemo n'omuntu oria orogendo rwaye rore naki oro ikeranu yani chinjira cy'omuntu yo chire chindonge omuntu gutara no Nyasaye omuntu bwesigete omuntu ogokora amangana maya omuntu ogokora ekekoko kinyasaye oinere uramenye ase obomenyo bwa Nyasaye obochemu ntango bali totegererete mo igwete baka maigari ntango maigari nto igwete onye ko igwete maigari betango koboko igoroi naro rire mo igwete biamono sa
Igonga Isaya 33 efungo 15 mpaka 16. Isaya 33 ekefungo 15 mpaka 16. Na mangana ino ogotiko janyora. Ne kitabu kende Zaburi 84 verse 11. Psalms 84:11. Amangana ino oko yanyora. Omuntu omoronge oyo ganeti kororobo siwa Nyasaye. Oyo tagete kogenda igoro. Oyo tagete kokora ebintu buna Nyasaye ganetie. Tomenya asobo menya bwa Nyasaye bochenu. No muntu oria orogendo rwaye rororo ikeranu. Yani omuntu ogokwaneka buya. Omuntu ogokora buna Nyasaye ganetie. Omuntu okomenyera neringana lya Nyasaye buna ligoteba. Tari omuntu bosaigo. Tari omuntu oroko ore kabere. Kerare kanisa are kanisa. Ne kerare nse arense. Unabona omwaro na chikureri chiaba. Lina akumya abantu be kanisa. Abantu bare kanisa lakini bakoigwa gwaserwo okwo omuntu orwe kanisa ime akominyoka atagetaserwe nali oli abangina bagotera kabisa nga omusacha nyarebe batiga gosasima Nyasaye wekene batiga chinjira chindonge babwati chinjira cyosira. Unabona gosaba nkole goko bachumatano butambe mambi ntwensi togocho gosaba mbalenga bagocho gosaba koliko bekire mambi ntoli goche embake bakembia mono naboleti abande ngaki naboleti abande nga muraigwega abanango chare kanisa saa 10 acha gosera abantu mbalenga baraiko Jumatanaro nondo gosaba mambia bantu bali gocha no batebiri injo gosaba injo asenyo baya Nyasaye mbatage tipi lakini omontate ogocha gosera abantu nyumba ya Nyasaye ime Jumatano kimambia nonye Richard wegi nkwagura igati nkanyora singo etera nchi kanisa okanyora abantu baichire kanisa ime baganyerere togosera no montoria orogendo rwaye rororo ikeranu omonto wato omosimamo omanyete ngera no yo Yesu na aba Mombasa no yo Yesu na aba Nairobi no yo Yesu abande bago ikaririe abebigendi byaba abantu bebo Nyasaye abantu bagotenga baruta chimesa gochiago bagotenga ndero twamonyora yani abantu bagochigicha nande bagoike nyumba ya Nyasaye ni ndale Nyasaye tatageti bantu bare kabere Nyasaye tatageti abantu bakomochora bare limo wanya kuadisa itiri komochorere orogendo rwao robenaki oro ikeranu wanya kogotoka asomo yega kera abantu bagokorigereria bari bakerie tariango ya Nyasaye onye kore mugondo korobisi obokore emeremo ekera abantu bagokorigereria bibari gokorora batogerie tariango. Amen. Igonga no montoria orogendo rwaye rorenaki oro ikeranu namba kabere no montoria ogokora kwaye korokuya ogokora kwaye korenaki yani ekero montago korokuya encherende nga igakwama amatunda yomo ikore naki omo chenu orogendo rwa yani ogokora kwaye korokuya ekero gosoma Abakorinto Abagalatia 5:9 ekefungo kia ya 7:8 ekefungo ya 7:8 egotebanga timo ngaineka Nyasaye tari gokorerwe cheche kerio montago simeka kiagokoraki na kiakogesa bari bagosimeka chinjera cyobobe igo bagocha kogesa obosari kwariri wakare na kare na bari bakogesa bagosimeka aso echimbuso chingiya bagocha kogesa obuya gose bagocha kogesa konyoro obugima bwariri
wakare na kare igo ng'aki titong'aineka Nyasaye taigokore wecheche kerio omonto agosimeka naki agokora ki naki akogesa igo ng'a Nyasaye gakare ng'a ing'ora nyare komenya ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu n'omonto oria ogokora kwaye kore naki okuya. Namba gatatu n'omonto oria amang'ana agokwana korwa ase enkoro yaye naye kene. Haleluya. Yani omonto ogokwana ekene oteneine ase ekene okwerete ekene onye ekagoteba yaye gekorete ki yeteneine goteba onye kagoteba yaya tari omonto orokongo nyamenu ebere. Proverbs 23 verse 23 merongo ibere na isate funga merongo ibere na bitatu egoteba ng'agore ekene na tobasa gokora ki tobasa gokeonia igo n'omonto ogokwera ekene omonto ogokwera ekene omaete ogokwana ekene narora omonto ndakorika Facebook naki omopasita n'omwana n'omorebi ing'ogokwana ekene ing'ora akwana ekene igo ng'aki omonto oganetie komenya obomenyo bwa Nyasaye obochenu goika atware ekene ime yaye. Soma korwa ase okomanuka merongo ibere na ibere fungo 15 n'Abalawi 19 fungo 11 na 12 emokorika ase eng'encho y'ebiro igo ng'a monto kiora anyare koba gakomenya ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu nambe itwanyora n'omonto oria amang'ana agokwana korwa ase enkoro yaye nigare naki aye kene. Number 4 n'omonto oria otari omogenki abagenki mbaro omonto bwanje tobogenki Abalawi 19 fungo 16 ngotebere ng'aki tosiarera obogenki tobasa abantu bari bagosiarera obogenki gose Proverbs chapter 10 verse 18 nero ngokwanirira igoro y'abantu abagenki igo ng'aki ing'ora amenye ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu n'omonto oria otari omogenki. Abantu bande banchete obogenki abantu bande bagatongerwa emenwa emiya ekera abande bakorera batabwatie emenwa bachikorandia bari babwate emenwa emiya etondire emenwa egwansa agokwana oborimo obogenki gachiorore noe nari kasi moko na kuomana noe nekere moko na kuomana n'omonto yende ochunguse omonto ori oro omosani oho nero okugoita ori arembeba ori nero okobaetania ekiagera agagocha otebi orina ogwacha ocha asore kwa motebi amang'ana pere omanya kogenda ase omobiso nande omotebi pere nande omotebi inche tonkwana abantu abagenki obogenki bwoka echuchuchuchuchu Bwana Nyasaye ogotongira ore ekieni ekia omonwa omuya otagotumeka omonwa oyora andi ring'ana ria Nyasaye otumeka omonwa oyora otebi abantu igoro ya Nyasaye. Bwana Nyasaye ogotongeire omonwa omuya okomanya gokwana amagoro amaya okominyoka obogenki bagotena abagenki bakunaki nabitongometu abu nabu basaririe ense nabu bakogera ebitena byachaka nabu bakogera abantu batwara stress amarwaire achase chi emebere y'abantu ekiagera mbagyo kirie emenu obogenki lakini ebibilia yatebire na imonto ki oramenye ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu n'omonto oria otari gento ki otari omogenki abagenki mbaro nana ubasariri igo ng'a Nyasaye ngotorangeria are torwo ekiagera onye gokonya kobororo tokorora obomenyo bwa Nyasaye obochenu tokogenda igoro ekiagera igoro bogenki mboga gore tiki mbokayo Nyasaye okoire omonwa omuya
tumeka omonwa oyo komokorera ng'o Nyasaye. Una wana chikwaya narra mogotera buya amanchi ng'yoka mokorere ng'o mokorere Nyasaye. Work hard koro mokia okorera Nyasaye ekiagera chinga kichabono ekigetigarete no komokorera ng'o Nyasaye ekina kigetigarete chikwaya mwara imoka naro omolisi no muyasana na bakora akobarobereri mwara agenda no enali kisi prisons mwatere lyabasibwa mwabarandia mwabairere ebinto chisagwadi buna chitishu chitishat ebinto bunebi na barabu bago kabayigulingana abakonyorondo otoleke mwagenda nyagitali esa abantu babekire chigwodi mwabagana ekwaya abantu batano mwagenda chigwodi mwatera mwarete kefungo mwasegeta lakini bono mogotebigu inju mwagache enyomba ya Nyasaye enyomba ya Nyasaye alemokire mwanya goteba tigo molisi akore nero chire ayandika ogocha ayandi ogocha lende baba una mule motererete buyaiga ndi mogocha ogochi gotebigu gendo orandie wachaka nje bwate ng'ombe nje nimbwate chimboli tingo nyara nimbwate abana ingote getaende korani lakini obagenki borobwo namba irenga ogoetania abantu kwamanya kwemotio bateba nje aya nyabere nje tonteba tombwatia eibonekere gwaikereiru Nyasaye ngokorangeriare omuntu oyakoire omuya yotumeke gokora emirimo tako waste time ngoraranda abagaka bande bago ikaransange chigusa egekundi ngere na atebete na decide tinda ite gochikogorere ebuku bago chiba ikaranse egekundi timatiko sise inambaro onye bakaromo mulisi ocho ndangeri ingiche nechi speaker mbeko mbarandi ebikundi mbire nanyorire esingo tara bitari biya nane ndari ko bigokera no enake konyora abantu bagocha saa 8 mpaka saa 12 baikaranse tega ebirogo baanza kugamba rero nkiruta akora ngaira arenge omagoma ngiorenge ebinte ibono nkibirago koy no chobo yoraira otachi goronya tubwege onya turamumanya Yesu no boyo ruto abantu bakamboli ali taoni na basta enga ibo no berretega na batebye campaign imbwate ne yo igoro mono okoro ku Yesu nero maete 5 agura ombagererie mesumari ombagererie amagwa njengo na weta gwoka nana watena mobake omonene ense emo iwe mobake monene abantu bago ke incho asetata yesaba rete momo toye hoko laumane wana abantu bande bache kanisa barengerera tichombe chiaboka barengerera tie bintu byabo bono natenda mutwa gakitera omuntu agotera nga Nyasaye eng'ombe yane yabuchorini ntare ube chibesa natigite mutururo ogotera kwanga kwera baminto yani to gotera ukage tubitireirie tera musibogete Inchenyo ole mogotera mokendese tenkurwara lakini motere buyaiga aye ngo kuna atwalira amagoro nanje na achire igoro amen igo nge appetite intwara amagoro ekiagera imo twara amagoro moche koibe kanisa ime moche gokore binte bibe ekera abande tutaita amagoro tuchikoranderi lakini ngachanga tebi Nyasaye iga na atigire tindi koraramika ekiagera kware gocha konga amagoro osena gocha kobeke bagatari okarora ngabona nyamunyamu chinguru chiro chinore tigango kanyenga ayagenda kolemeremo bona nje timbu ati appetite ya magoro ekiagera ababwate mbara nga appetite nyatware
Igo Nyasaye igakare kobori imonto ki ora menye ase obomenye bwa Nyasaye obochenu no omonto oria otari gento ki omogenki. Yani omonto ogokwana amang'ana yokoremia, omonto ogokwana amang'ana kwagacha, omonto ogokwana amang'ana yogosesenia, omonto okoreta amang'ana ako are eriogo ase abantu. Amen. Tari abantu ebing'onyi ochiko ing'onya omogaka achikokoremereria abagaka bane no bari batabwatie network bari igo akona gosoma gazeti ng'alero ng'aira arenge ng'ai gakionya ndi gwasomete Genesis ugatebinga obwo muchakano Nyasaye agatonga igoro nense Nyasaye agakoremera oberi ebinto byonse bikabe biya omanye ko batebi no ebyabete ibiya nande Setani agachaka leto obukurekanu ebinto bigasareka lakini nonye byasaregete ndokuna gwetera makomu Nyasaye agatuma omwana oye Yesu Kristo agatokwera bono gotora abasibore nande kwaba agosemeria gwokonyora obugima bwa kare na kare aina arara atokonye lakini onte ing'ang'a ira arenge ngokorera kiraira na baetaga abanyore nkwagurangira ngoserigu nimba ikiange Ruto nachaga among'eri bagamorore onye nachiete kurwaniri montere esi barenga sinywa bagontanga bateba Rusia kereme kega chukua bantu kutagochiari ing'inyo tomosikari akombwatana agantu kutagochimaeganga wetoka lakini ng'enda asi Yesu agoteba omwana one injuno ore iko onte bitokumia nabona agotongete enjera yogokumia nae nachete korigia ntori kurwase ibe Yesu gakonda bono Ruto nandangeri Raila nandore omonto okondora nande Nyasaye nerenyegenete iga imocha nindore Ruto tai chinguru chane oyi Nyasaye ogera nakoroki iga abantu barimo gocha mwana koikara nseme ebikao chimorogoba sana neiga paka morogoba moko banyorera mundangiri mbagorere ebuku basome ebuku nane ngo batei bacho ne gitabu ne piro bakukoroki bakulika Bible discussion akogenda kama etenga rero negere gento gete taina rero negera Ruto rero negera Raila ebine bintu byense moi barenga bakongu kabisa lembaro chi story jabo jakoreki lakini obogima obokerore na Yesu garengo nware bono nande gara abo ikariri ne story yaye tora yegere emiaka yonsi natogenda igoro igotora na gotebigwo buya bwa Yesu buna korete meroberio ninchi ko moboria maswali una njeni wetengana inke igoro moborina ndakianya arikanete ebinto bunebe lakini bona toto berre ebinto byense mono ntoetio murero ntogoetio murero kwamanya konyora no ena asenka kubwateri bagatera kubwateri bagamukorera Nyasaye kubwateri baga kore emirimo ya Nyasaye nonya ninkaria kirime chando yachire mwaratera abangi nankoratera muri karia chi family chiri mukoratera kari friend rinkango koboko mukoratera omongina no mugaka nabana good abande totere ndobwateri baga ugokena gochia konyora omongina amatera togotera nari togokungurana omonto akogeche tigoro bono gokorema gagotira ikori gotira kwamanya gochakana gakanda marero mambi naye igo bono nero oroche aina ara matera togotera abasacha gokoyu omokungu akonya Kenya sukuma ali agoterana kifo omokungu kwara imukio gotera omogaka ko imukio bukuga nyombari ngora imukinde iga kina imukiriga omokungu agochaka bagendinga imogochia nechibui gokobo namanya gwitabiri natogende horogendo hasogo chika onyo mwana nyarukore ngotera ebitu mwana mago oma ngogenda turinkabwo
congregation engima ngogenda torenkawo hase na matera buna yako matogi Nyasaye tari amatera moko na gukungura naga imontoki uranyare koba gakomenya ase obumenyo bwa Nyasaye obocheno no montoria karire ira takoba tayikirania nonyego chikomoretera emechando igakonyara koba gakokoraki akoyekirani igonga no montoria nonye karire ira goikakoreki aikirani abande bono ntwari gete chiprecha kwagacha tole kanisa mbale ngamo korika umuntu manya korika nje neribu nje 500 nje lakini omulisi achikoganya achikoira maiso igoro gosenali achiko mwanga tigamwe goseni mwana achiko omulisi arorano ene pona asiachire gosena one tiemesi achiko tangaza ngabali mwairete chira achikoira maiso igoro nyarebe nale ta koleta pi okorika soko koraki ogoisaneki no montoria karire ire Nyasaye ira nonyege gochikomoretere mechando oye ikirani haleluya chef tege kerako endesegi igakurire Nyasaye ira nga Nyasaye ekero na ndabuesegi kende yonsi keratange kongarigani inko morweke mwanzo ekerago changu mwatange ko mwarigani omwisiko na tebete ngabona Nyasaye umaete particularly lakini na tarete mete iga tebete ngabuna na kuriere ira goikankole buna na koraki no montoria karire ira iga gokoraki igo gachiorigererie orore chira irenga kwarire na ndore inga goikiraniri onye toraikirania genda okoreki kiara Biblia goteba torie ira onye togokoraki oikorie ire rio gokoraki una mwarire ira nkwagacha muri kanisa ye na aye tago ikaransa bantu mbale kanisa abo chikoigwo muchango gwe kanisa ogenda oberanka ngote gitakwagachire keroko bera kai bono amagoro tabwati no ene bire mankwagacha bire no incherero nale to muchango na ande nkorunde taringa no bale mankorigerelinche na kinya saa korreki agoseseniri bono mbarororo bono moche mugundwe bali batacha rero mbale be bisase ngencho muchango bali bakoro kusafia disability babwenete koletu asi Yesu elinde Yesu abachonge babwenere kurukwa abana baye haleluya amen igono montoria karire ira lao koraki mangana yago toka somurandi isano efungo 4 kere kwarire ira yekoreki yeikeranie naliora aseseni we igo murandi isano kefungo 4 mpaka 5 yenda masome mangana ino moko yanyora egento kende monto kiora amenye aso menyo bwa Nyasaye obochenu no montoria utanje tiri yaki haleluya abantu mbanje tiri yaki lere egento gia saliri ense yaito ya Kenya egento gia saliri ulimwengu neri yaki bantu banje tiri yaki mona abatulete bako gambe bina bile too late mbili kene ebina bile naki bile tu liba bali ko gamba buna batulete bono baba too late aba gambi tasem bako gambe bina bikoreteki byocho gaine bako eguri yaki bamanya korusie kene baro bakebeka kyaba bolega umuntu oli otakere ko ewe gesusuro tako ewa okolerwo gwanchereria bono Nyasaye kale goteba ngonye gutagete omenyo bwayo bochenu tobo omuntu bwanjeteri yaki tobo omuntu okoeguri yaki onye no bisiori ikire koremere moye kene to eguri yaki umanye kolika abantu otumeke kene onye kole tundubali kolere kene onye kole karani kolere kene onye koro bisiende yonsi miremende yonsi ogokora okore utali koeguri yaki nsomere nge kitabu hiki Deuteronomy 16:18-20
Okoiranirira kwa machiko 15 nemo efungo 18 mpaka 20. Moikere 16, 18 na 20. Tenena bana tenna. Chaka bana. Mocho ora bagambi na abateneneri korwa sebisa kubya ino. Babe bakugamba wo asemechia ino. Eyo manenya sawo inago chikoba. Abo babe bakugamba ebina asabantu asoboronge. Timonjora n'oboronge. Wose kwanchereria abantu. Wose timoe guli yaki. Tigera igo. Ekiagera li yaki iyo ligo kolia amaiso y'abantu balenaki. Abangaini. Igo ngaki onye gotagete koroboruoti bwa Nyasaye. Onye gotagete komenya aso omenye bwa Nyasaye bochenu. Ekiagera Nyasaye bunaro mochenu. Nande oturangeire nantu goikato babachenu. Goikato tie tugambe bina bire byekene totali kwebuentoki. Liyaki. Lakini lero amaki taichorete. Amaki aichire. Unabona eri abana bale kogenda bakoye guchi scholarship. Moko lenga abana baye guchi scholarship na abana be batali kwenyara bosina bali kwenyara. Aba kwenyara. Unabona omugweka no na atagete scholarship. So omwana one akanyora marks 399. Wana nkaenda Equity ngaicho likerege. Ngaiko nganyora bago nturubaninga ayo twara umwana ayo twara wana ngakumina ekerema birema mbiri konyora bana mbororokyo. Igo bakagetekerende mareta amagoro igo nde mareta ntai konyora bana. Yani bagantuliti omwari oyo bagantiga guchiawo. Mbangireti. Bako omwana ona aganteina njengo cha gukina tingo beka bestia ne Equity. Ekiagera bakoreteki. Lakini ekere chire richansa gutangasa uko igwa abana bagutangasuna bana mbachieti skuru abwata amagisi amange noale isiko lakini bali baetwe mbali okonyora nande bantu bakoreteki balikire bantu bekwenyara wono ekinekene abagambi bamanya kugamba ebina byobolimo baunereria abantu maigondo mugambi akoye guchibesa akoye guchirifu onereria abantu batari kwenyara emigondo yabo oso ona chebina bobe aye buno ko nagokora igo Nyasaye tago kwa murembe nande to komenya bomenye bwayo bochenu ikiagera onye gotage to menya bomenye bwayo bochenu goikobo monto tanje tiri yake mugambi ose itori makangosera akaba ante ebinto bikarwe gubyo diri 2007 chisegi na 208 bakaegwe ebinto iga amarangeti abagera abantu biribya bakimbisirende bigatenga kibyatigara obisi bagera abataka akamanya koenda aka abantu bali benyarete bono kingale gocha kanyora abantu bakororamika ngabatamanya kubaboli moko muboli na toboli omugambi he totoleterera nkabatebi no inchene kerema ngairi oli arangire ngayoko inche gosendo mbatebye kene wancho toleke Yesu kagocha toire igoro ikiagera twarosire nense na agurire mono ayonya kubwata amagoro tete komenya emenyo lakini inche ntabwati amagoro tiambatebye kene onye kugwancha ukubwati Yesu togenda igoro lakini onye totegetia kana kobera akiagera no bwata amagoro inche ntabwati amagoro tigandi Yesu ngende igoro nchikobwa amagoro amaya nkamanya kolikero omugambi lirube ngamuboli omugambi ekere kwanya lebo marangeti 8 nkwale koyo
kwa oriaya nkware koyo yani ngo muri relate na abantu batabwati kende pi abatakabere ngamanya komulikirana mene tekeri umugambia akaminyo keke nyorako oria abantu ntayengenje mene tekeri nane ngamulikira nsenga mataina umugambi inje narika nande ngire koti ni ekopi nimbwate naye ne ino bwate nyironsoere aminyoge tago sorra mama ko mataina ga kinteberi omwana ori inyabere ekera igwetera mene tekeri ngenje ani igo randi ekene tebya bante ekene oyo gotoleka atoleke oyo kwangange aye gwatorio moyo igo monto tali gokwaraki tali gwanchari yake ingi nyasaga neti ritukoria rero ngotorangiriare buna Musa arangiretigwe ekera arenge kurisia ari ase egetuno Musa agagotebi gunga rusi gentoki rusi ebikoroto begete rusi esengencho asole nigankiare na ncherero ntegete ko batebia onye todegete komenya obumenyo bwa Nyasaye bachenu torusi gentoki torusi ebikoroto ngo chikokorera Proverbs chapter 6 verse 17 to 19 nongo chikokorera nambeyemo onye gotagete omenyo obumenyo bwa Nyasaye bachenu onye gotagete obo mukristo muya oganyete oborwoti bwa Nyasaye nambeyemo rusi egekoroto yo kirikereme yao ebirengere bibiri byao basemi boria na bubogo konya abantu twago no tabekieni no bakeng'ong'o onye tobwatie mbwengia mbosa igo abantu baria okorigereri ko bwenenu torusia bikoroto byaki byo bwenenu namba kabere oro memero gokwana gentoki oborimo tokwana gentoki ekene nambende amagura akominyoka goitera amanyinga atari na komocha na gokora amabi igonga torusie bikoroto ayo Nyasaye gotongira amagura maya yenda randeri korere emirimo tagotwara amaguru muna bono nkura agunde eredie gotangasa ebinto bikongechi sana nga abantu bakaimoka bakaende kanisa ime bagatagura bakaiba aina amaguru batumegete kera abande tokorera tonyora amaguru tochikoranderia abande babwata amaguru bachigokorera obusari kera abande batabwatia amaguru bakorera abande babwata amaguru bachikoiba na tebia abamokali seito abaibie chwene nkabatebina ngira Nyasaye obaira amaguru mogone koiba one time mwenye mogotiga inje ngocha kobariga nigoche gekundi kiane gia disability mocha kuruosuda bagakaga ne basori bagachikoiba limo morogo yo epigipigi ekabakeranse bagerorie kabatuoma bakanyora morebi otinde tenere umunyagitari otinde torengo morebi nera akabocho baringa twa bakagena nyagitari amagura akabutoru inche natangete goikonga batebina Nyasaye bwanchire bono inche nabariganiri goche disability inche torandi ekiagera bono konye kimoira amaguru mwangire kuyakorera ekiagera Biblia gotebanga muyo oborwe kimekemo kubwa otware bimo byonsi nando osibe bugima bwao bono nabarigani abande ngocha bali igo kana takona gochiasa na amaguru Nyasaye akoire tebi Nyasaye mbiya mono ekiagera abande gankorera tore tamaguru tokorera emirimo ya Nyasaye bona amaguru ayo bwate ekanisa ye mugusangirira ikibesa inchuo kore emirimo ari asokonyara ekanisa ya Nyasaye etwara obosera elinde Nyasaye gakoirana na ntutogenda igoro gotimoka itari amaya enkore ikoroberia ebirengererio bya maboka rusie ebikoroto byokoroberia entoki aya asore na amabe nkwana gotebana ene kanisa ngarero mbuya yare aye gasiano kuna gatebana kikwara nyare bare na kyo mulisi oli akora kuna ko mwaka amagena aye nkwana goisaneka na aye kaboyo omobo gokoroberia amaya tari gentoki tari amabe roberia entoki amaya egento kende namba isano rusi egekoroto yoko bakirori bwo bolimo bantu banchete ko bakirori oki bwo bolimo rusi egekoroto kyo bakirori bwo bolimo korere kene ye yauna twatebebe ya yekoreki
nambiende yo mwerio orusie gekoroto kerikyo gosimeka chimbusuro cio goetania abantu abamo baigwanaine abantu bamwabo ogoche kanisa kwanyora abantu baigwanaine kwa baetani barurase koko gendenka gwatongi yarurase aya asogochia nekenya baitani asogochia nekenya baitani asogo kolemeremo nekenya baitani rusie bikoroto ebyo Nyasaye natoganeti Yesu natoganeti rituko ria rero igagoteba nga inchuo bunore igo morigererie kiagera na bato twakorere ne gitabu kia Yohane eyemo efungo 29 egoteba nga rigereria emanu ye ngondi oyo korusie ibyo byense rigereria emanu ye ngondi oyo korusie ibyo byense oyo oragere tonyare ko baba ikiranu Yesu Kristo oyo oragere tobue ibyo byense Yesu Kristo oyo oragere toremererie mechande ye tobwate na totwara amarwaire tutaminyoke gochiogoragori Yesu bande batongire buya nande inumo komigereria kobekera ini ari esabaragori kwanyora omonto igorete ekeosikie kebe omogundo omogako nsusu bare toisire gokwa arigete nango sabirara abantu ngano omo adventist okobeke taibi yaiga kabisa mongino okobeke kerebi kabisa ogotera moba bikorwa biorokie bunangwa ngana ande nero begetera ini gochiari akie obosoku tiganda araba boli lakini for example wana buna mura magoro buyaiga motererete buyaiga murebie ngana ande ini moko endo boragori wana nturende tokwa ura tokoleki ga kitiga toborani wakibuna murebi abayeni ekiagera muasorwa munango na korandiga abantu mateje ngurani paka chi public weta mbantaina pastor abantu bali baino na ubago torwanererie raini yakera tokwenda boragori ngimo gochimwakoro ga kitiga toborani kuna murabe ebieni ga moterrete iga epeperie koborina ondo ino naro morwaire arangiria abagaka be kanisa bamusabire abagaka ngurangiri gumure batwekeire na kitogo koramon bona kinana kwebori na ki bona abamubwata amaguru bona mogo twapita itina ntuto twara amaguru kiaga sinyarende oyo uragere oisaneke no bugimore nabwo Yesu nero uragere tiga mangana ya moko na kongainwa ne bidini chiachire chebiosiki na ingwana Mombasa mosaberwe na akuru Yesu na akuru akale Yesu Mombasa akale Yesu no aramo na intu na tokwana bo ekerora muitabera nerio giriaye obugima bwakale na kale no ubwango nkagenda gusaberwe ngakia ye mokale nambwe nentare umorandi oya akamanya umuntu ongireterende Nairobi nche na amaite ngamanya koirunga bekorwe ebasi ebekire iga abantu mbarenge kurume ntutukairu mugasoi ebire matoichira emetino mama machara no tora na inche no nkolete iga nkolete na nganyererete mbwene akamanya goika umuntu uri akamanya goika agacha ebasi erie karusi kwa abantu bali barengo bakabekugocha akamanya goteba wasikirisaji leo mtaenda kupona katika jina la Yesu. Kama unasikiliza radio, ni wantegerete kabisa. Uza radio mtaenda kupona katika jina la Yesu. Nkamanya gotebanga na wenire. Na ikere iroko wen. Nkamanya wake sabu ngatebanga yinko genda ka yongo ikaikonge ntebiero oringa monkerie nyange nyaramba joint. Lakini korukonge paka nyaramba igongo minyoka parante ebya abantu nakorereki na wele ya sabira gotebanga amen ingachiko iruka gochigoro na nganyora na bonde buna halafu abantu bakamenya gocha pastor wakati ulikuwa naomba mikono yangu ulikuwa imejikunja sasa imekuwa straight haleluya pastor wakati ulikuwa naomba nilikuwa kipofu ngamanya kobo kumukio kobo kongo nyagaligu mbona mimi sikupona nyinyi hamukupona hamuna imani ngamubuli sina imani nimetoka mbali kisi ngacha kugundua abantu bali baruete babekire basiaria
mbali bagwaka nuchibese mekora babekira na kina atebya abasacha bandena abalemafu amintona alonye gutagete usalama bwati Yesu. Yesu namanye tengi yako erorekerema. Yesu namanye tengi yako erago tongete bunurigo. Ayebono isane kane ncherore tebi Nyasaye nga you are a fearfully and a wonderfully made. Amen. Oisane kereigo amangana alioko na koigunga ego china kuru ochi wapi. Ina tebi abamonga ngo chakobareta ndigusia moche gutosabera. Tumubeke gati ato surround ebirema bibwata chinguruna nche ntali kuiguba sacha. Toko muita baka media cha kumubukonya. Omo taito sabera ago jwatanga simama katika jina la Yesu. Kingwa kanse na mwakore pako torori wa maji. Lakini tiganya saa tokonye Yesu atuagache tuagache kaso yimuo kera tokanye tobo gimaboboche. Ya saa to sesemia so ya Kristo motori. Mwali wanjande togotero como gwoka gatokole. Gose murarose. Bono nyenche tindali kende kurumambia. Na akaboge tonjoma tete ndikoli ndagira sabato. Karama nyabo. Indi endagire sabato ngiche kanisa ya ino ngonyora mubwati cho yane mubegete kando. Nche nabonye naletigo. Iyo nkora manya asengo chiramanya kuli endagira. Ingo manya nga possibility nero mbalendete. Na manya gocha lakini aekera na itanana. Nabana nyoranga mulisha. Kalise ochobeke cho yaito. Choba taiba beke. Mwaje bungaiga nande mwa na abagaka bali batali konyara wekumba mubaro serie story mwanya bachole gati enchera bune igo gose bono tigatuete tena ntutoche kanisa mwato tigirenga mukagete ngango minyoki moro boruoti moto tigete kali na ndundoga ganeti Yesu Nyasaye tigabasen. Get the point. Take a step forward.